Sebagi. Baik. Terus tangan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu at-taminata asyarata utai makalah kang kaping 18 iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, inna fi jam'il mali khamsata asya. Inna fi jam'il mali sak temene ing dalem ngumpul donya khamsata asya ana 5 boro perkara. Fi minas sifati saing boro sifat al-madhumati kang dirwada utawa kang hina. Ada 5 hal bagi orang yang mengumpulkan harta. Siji al-ana'a yaiku repot. Di mana anak repot. Ayu dilata tegese dadi ino. Wa husul al masyaqqati lan hasile kerepotan. Dijamihi ing dalam ngumpulno dunya. Wasyughla lan dadi sibuk tersibukkan an dzikrillah saking Allah taala fi islahi kelawan namen nata dunya. Aimani tegese nata dunya. Wal khaufa lan sibuk wedi min salibihi saking wong sing iso mbredel dunyane. Ay akhidihi tegese ngalap dunyane bil qori lan muksa bil ikhlasi lan nyolong. Wasarikihi lan jaga takut mergo kuwatir sangka sing nyolong dunya. Akhidihi tegese sing ngalap mal kufiyatan kelan samar. Kufiyat khofiyah sami. Wahtima lasmil bakhili lan nanggung nama medhit li nafsi maring awak dhewe wong. Wong ngumpul dunya terus gak tau sedekah kudu siap dicap napa medhit. Wa mufaraqata sholihina lan kudu siap pisah mbek wong saleh-saleh min asli krana arah dunya min asli khidmatil mari tegese sanging arah khidmat itu. Wa fi tafriqihi wa inna fi tafriqihi lan sak temne ing dalem bagi-bagi dunya. Ayat mali tegese bagi dunya bi ijrahi kelan nglakokno mal dilakokno ala sabilil khairi ngatasi dalan kaapian. Wa inna fi tafriqi khamsata asya'a ana 5 boro-boro perkara minas sifat sing boro sifat al-mahmudati kang den puji. Siji rohatan nafsi iku tenangi jiwa, ayil badani tegese tengane badan. Minta abitolabi saking repote golek dunya, ilmani tegese golek dunya. Wong nak ngumpul dunya kemudian niate dibagi ning kaapian iku uripe tenang. Wal faragha lan fokus di zikrillah krana eling Allah. Ayat tabatul tegese fokus, tabatul manane ing kita iku fokus ila zikrillah maring eling Allah taala. Kata tengene Quran wa tabattal ilaihi tabtilan manane fokus eling Allah. Wal kita ilan terputus sangka liyane Allah. Min hifdihi terputus sangka amen ngurusi dunya. Jadi dia fokus eling Allah, dia terputus hubungan ambek dunya. Maksudnya terputus ora kakean mikir dunya. Wal amnalan aman ay agama khofir wis ora wedi min salibi sange mung sing bredel dunyane wasariki lan sing nyolong dunyane. Wa wa tesari wala khidu sing alam min makhrusin saking barang sing dijogo bi khafidin kelan pengreksa sing reksa au bi makan ento ing dalam tempat bila subhatin kan tanpa subhat, kan tanpa status subhat. Subhat itu dunya sing remang-remang. Waktiswa basmil karimilan untuk nama mulya utawa lomo li nafsi maring awak dhewe wong. Wa musahabat sholihin lan ngancani wong saleh-saleh iki diraki krana bisa dunya. Maksudnya wong nak bagi-bagi dunia itu untuk status lomo dan dia juga berstatus gampang ngancani wong saleh dikiraki krana dene wis ora terikat mek dunya. Maksudnya kira karena dia ada terikat dunia, maka ngancanan wong saleh itu gampang. Kala dawuh sapa ba'dul fusaha sebagian ngomong sing ahli sastra. Dawuh ngaten, judur rajuli yuhabbibuhu ila addati. Judur rajuli utawi lomane wong lanang iku yuhabbibu. Iku iso nyengno apa lomane wong lanang bu ing rajul ila addati mari musuh-musuh rajul. Jadi wong musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadane disenengi. Wabuh luhu utawi medhite rajul. Wabuh luhu te medhite rajul yubuhu iku iso gendhengno apa luhu ing rajul ila auladi maring anak-anake rajul. Jadi wong nak medhit anake ora gedhe. Nang tanggane diservis mbek wong tuane. Gak diservis, akhire luwes seneng apa?
tanggane. Nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh, malah akhire nyileh kancane. Akhire ra utang jasa ambek bapak, utang jasa ambek wong tuwa. Kon dicerita elek banget, ora terima elek banget. Ada orang soleh, menawa rada goblok. Ya mestine ya goblok. Wong soleh itu saking fanatike anak, tiga anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Ya cerita wong soleh itu tuwek, sepuh-sepuh mati itu suwan kula, mbek nangis. Anak itu hilang atau tentangeran goreng di Jawa Irang. Gara-gara itu pertama aja itu iso numpak sepeda motor ya disilai kancane. Roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tonggo iki dalah rapati salat ngejak anak yang salat iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lambi soli. Nangis. Nangis itu siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Nur Salim Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan yo rapati cocok mbek anak longgar. Saiki kok anak. Jadi kula niku tobat dari sepura unis. Wis kadung ra disepuro jenengan. Kok terus tak omongi, bapak kula niku luwih diperhitungan timbang jenengan tadi. Ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki masalahnya bocah. Bocah ketika terlalu dilarang, delok ning tonggo. Ya delok ning tonggo tok ora masalah, tapi ngrasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngrasa utang. Nah, ketika ngrasa utang jasa, artinya kan keinginan tonggo itu yo dituruti tinimbang bapak. Ya nak tanggane saleh, nak ora. Utawa nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat sing ra salat apa sing ra salat ora oleh. Sing ra salat iku lomo. Sing salat medhe nak nganti kesimpulane ngono piye? Parah. Oh parah kan ternyata prilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Wa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil sing ra salat. Lomo ora ana kiye medhe ku kiye aneh. Omne wis medhit narjet nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni utek-utek niku mareni. Nek nak saleh iku sing munisan ya saleh ya lomo, minimal kok ikhlas. Mare solomo ikhlas. Jadi fair. Wong liya ora mbok arep-arep kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham. Ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa sampai wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa sampai wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu konjone fasik disangoni, ketemu konjone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disimisi. Akhirnya wong soleh dendam, sampai wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli badal iman billah at-tawaddud ilan nas wasdinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajir. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, daripada orang baik maupun orang fajir, orang lain. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau Anda bisa? Nggak ada sarang orang soleh itu ya apian kabeh. Bapak nggak sopo ya ape, bangun ya. Kita tahu dulu Gus Dur nggak sopo ya sowante ya. Karena tadi ada filosofinya seperti itu tuh ada ilmu. Tapi ya ono wong sing ilmune iku mau doe. Wong apik, wong elek kan api kurang pegawaian ya Gusti ilmune lagi do ngono ya sampe wae makanya ngasine lagi do ngono. Kapan-kapan diulang meneh. Tambahi ilmu ya apa tapi mau cerita kira tak tersinggung. Mergo ilmu ya do ngono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku. Nangis itu nangis si anak hilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua merasa disobek bapak terutama bapak karena dia orang sepuh. Yang Nur Salim anak jujur. Saya itu masih ingat betul. Zaman rumusum mung di TV, kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak naruhan bapak. Mbah Mun nak TV ya isen kadang lawangnya dibuka. Tapi ya ora Mbah Mun ning TV. Pas iku kiai delok TV ku cek. Mbah Mun santai. Pas dibuka delok. Dulu ya kiai itu iskal cuma wong alim biasa lah durawani kan biasa. Sing melanggar wong alim kan durawani. Gremeng. Gremeng ya kira ini gremeng. Biasa wong saleh kan tukang gremeng biasa.
Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang dalam TV-nya orang tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya, Mbak. Pertama pas sepeda motor yang disilai temannya. Jadi koncone iku wae umur kerja katut. Karena di rumahnya dia kalau ngerokok, kalau tinggal dulu sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Kan gua ambek anakku semua yang. Lah anak kula terus juga biasa nanti sani. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan warga Sidogiri itu dulu iskan. Zaman Ki Haji Alid Hasan itu hampir betul juga. Pulau Turulan juga. Memang saya perintahkan. Dulu ya iskal istri saya tak terang. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tua. Nah aku lah digugat terjaluk bangga kangkang saja bangga dengan. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tua. Terus Sidogiri kan adatnya kan gak sopan. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan musik, bakas musik, nomor aturan ilmu ditegakkan dulu. Kalau jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah ini bocah. Karena nuruti etika aku jodoh aku ya pas aku seneng pas apian. Akhirnya bujuku nurut, karena bujuku ya keluarga dia suka ilmu. Nah dia gede-gede dia mari biambak, ambil gede-gede diisin biambak mari nurut. Tapi kan jelas bocah ini utang jasanya belum tua. Bahkan saya sudah gede mikir, bapak wabek tentang turu satu gawe gak tersinggung. Lu kan biasa 10 menit turu 3 anak gua jam laku-laku dia pulang lakukan. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak pulang lebih tinggi di rumah biar jam laku-laku tak. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku yang melakukan rata turut. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji, aku gak tidak melakukan. Akhirnya anggap ngaji itu problem. Akhirnya orang-orang itu problem. Oh, bapak demi keriting memang. Kamu baru demi jenggot kan panjang. Waktu itu orang rai-rai ini rai trauma. Itu kan gak bagus. Tapi nak tetap laku-laku, mau sekarang laku-laku tetap. Anak itu punya kesimpulan, ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras, tempatnya aku ranai kagak. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain itu nganggep Rasulullah tiga jaran-jaranan, cara Jawa tiga nopo. Rasulullah ditumpaki be Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Itu Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat beliau ya penting. Akhirnya orang enggak rugen-rugen juga. Mereka sujudnya agak wajar, kan nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit sebenarnya. Akhirnya sahabat harus enggak terima undangan. Jika ada wahyu baru, bahwa aturan sujud harus selama itu. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkara. Ayo baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dene ra nginceng. Jadi kadang beling itu ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjaran. Iki ora usah salat jangan-jangan ngono kok. Kalau beling sahabat paling ora belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Alasannya Nabi, ben putuku ramantel ya. Jangan sampai kebaikan menjadi problem bagi anak cucu. Coba misalnya Nabi model kiai anyaran sedikit, tak cilik di masjid ngerameni tok, rasane masjid. Dulu masjid-masjid kan gitu, nah ono aja cilik teko jadi rasa teko mau ngerameni. Karena khotibnya tersinggung, pidato arang-arangnya orang di rumah. Kan dia ngomong jadi khotib kan itu. Ngono kok diganggu. Tak cilik. Jadi biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Mau iku sing lawan kula tak pikir kok. Ben dolanan masjid. Dolanan gedhe malah kowe sampean bingung. Rame ya ben rame. Tapi enggak gua khotbah, ra diganggu lah biasanya rapat itu rumah.
Ayo diganggu biasanya udah dulu ngono ta. Oh. Nanti rono ana pejabat kurang sholawat itu ya wong hasud ora menggawe ya. Saya pernah dapat pertanyaan seperti itu. Ono wong menawa ya rontok hasud. Takok aku, Gus hukume khutbah lali ra maca sholawat wasiat ditakok hukume piye? Ya aku muni ngene, ana pancen tenan, iku ya rasa, nak pancen tenan. Tenan Gus kula nate ngono, berarti sampean wong hasud ta. Sarokku wong khutbah iku pas khutbah iku nak sing saleh kok ngarep, wis wiridan mulai jam 11 terus pas khutbah turu. Kemungkinane mergo tokone kawalan pas khutbah. Utawa sing Jumatan ku santri biasanya ora peduli kan. Wong ngenteni wong malah khutbah ora suka barbar. Dadi ini ora penting. Bakas apa ora penting. Jadi artinya ini, sing roh tenan saleh khotib kudu ono kasute sithik-sithik. Ana maksudku iku tanpa dasar iku ora ngarah roh tenan. Kalau nara hasud gak mungkin kan. Kudu ono hasud sithik-sithik. Di bahasa halusnya neliti, bahasa kasarnya hasud. Jajal yo. Aku lho khutbah misalnya imam awas Jumatan imam rukin ra tak pikir bener to ora tak pikir. Jadi ora barbar kuwi opo ae. Mesti pikirane wong. Nah sing saleh biasanya wiridan dhewe. Ono ngomong apa astagfirullah. Jarang rungokno. Gue nak ning kota karena terus motif intelektual, tapi kan malah orang penting rukune. Menghadapi zaman sudah dindi semalam. Malah sing gurung kok wis ro ning TV wingi ono. Malah parah meneh. Tapi orientasinya semalam ora rukun sampai tema apa? Wong kota malah lucu nih, sing diteliti khotib toporane iku aktual apa ndak? Gak penting syarat. Secara aku ini serap penting aku cuma ora tau meneliti. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah, ilmu fardu ain pasti menang ilmu. Ya mau tadi misalnya, akhirnya anak pulang biasa buka pulang, nanti saya ini biasa. Sehingga terutama sing alit tak gede di sini. Karena bujuk kula tak omongin ngono, kena apel rumah tadi kepentingan harus gugah saya bukan. Yang harus diganggu seorang istri adalah suami. Supaya aturan main itu jelas. Mbak dalam saya aja berani buka saya, karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu tapi kaidah kali ibu gerak, saya di rumah buka, totok. Jika supir kula ya karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerak jam 1:30 karena etika nunggu kesukaan umum misalnya. Itu kan parah, terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam, apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 tidak orang mbak dalam atau kang dalam. Gus ibu gerak ini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit. Etika itu badal ilmu. Jadi ketentuan ilmu itu nomor. Iya, gue coba mana iki kok delok TV itu rasa etika. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tong. Apik diganggu wong tuane diganggu tanggane. Lho ganggu tonggo misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kok pendelok angling darmo, anak ndok teletabis, kan ora sambung. Kok ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya pendelok sinetron, anak mendelok teletabis. Ayo, Mustafa lo film ISIS. Ya kan jenenge wong kan selarane beda-beda. Lalu kan delok bolot. Aku mengaku es kiai, celok wong alim. Misalnya aku delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, apa wis seneng delok TV wis ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cawe itu kan seneng delok film wong ayu-ayu, mergo delok penampilane sedang aku seneng delok mak lampir. Mikir sing lucu-lucu, sing lucu sing mukhal dadi karwan rata pikir ngono. Mergo aku tahu dikelui kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustaz. Terus ustaz iku fatwa ning TV dipikir tak tenan fatwa iku lek sinetron kok mbok pikir. Sing merano ustaz iku. Ya sing merano ustaz kan kadang fatwa. Lah kiai iki delok tersiksa sampai fatwa ustaz iku tadi kan. Mulo tersiksa Gus fatwa ustaz ning TV, tapi kan ustaz sapa jebule pemeran ustaz. Karena mak lampir kan gak mungkin dia pikir fatwane mak lampir. Tapi setan bisa teruk. Kau ngenteni ngekek was-was aku sudah tak tinggal delok malam. Aku ngerti kok setan wae was-was aku.
mangkel. Kemudian setan yang gambar itu ngeri. Jadi setan itu kurang ajar kan. Jadi orang alim itu diri. Masuk kayak Mustafa, kok Abel, sing ngaji nih gini kan. Bicara zaman akhirnya sengalim, tidak sebut ngalim. Jadi misalnya kayak sholat, itu kadang setan ngeribingin. Kue sholat tidak mesti ditampa pengira. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku tidak mesti ditampa pengira. Itu setan, ngeribing itu setan. Kue kudu buat lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditompo. Pek kowe ngono salat. Ora tau salat, pek salat kok. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Belum tahu sholat kok getun. Juga ada kok ini contoh yang fisik. Aku ngurmat yatim secara ikhlas. Mulai cilik, bareng gede kuliah jadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun rumah saya itu ternyata gak bales. Lu kamu rumah dia secara ikhlas jadi ono ana wa kafilul yatim kahateni fil. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumah sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu jadinya swarga, tamak kamu itu setan. Kancanan itu seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat, ikhlas bareng kancane sugih utang ra oleh. Merasa dhisik kanca aku saiki kok medhit bae aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar. Yes. Nah, tapi setan kepengen bantang ikhlas di masa lalu. Makanya dia tuh setan saking kurang ajar, ikhlas wis kliwat itu udah apik. Ya zaman kowe goblok kan mesti ikhlas to. Lan cara bangun guyonane santri mbek kiai ikhlas santri. Mergo santri nyucuk kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora. Bisa asal kiai dicucuk zaman santri ya to ora. Bareng dadi kiai di rival dikira pati alim. Ikhlas dia. Kelakuan mlaku endi? Gambar kok angel temen-temen. Ayo kelakuan apa peti zaman mondok wis iki. Nek gak pikul. Udah kisi ngomong iki lho. Apa zaman mondok? Dadi kiai mikir kan. Mulai seroki politik Mustafa sangat menarik. Jadi kalau ada setan seperti ini tinggalnya dalam malam ber. Lho kula lah sering dirudu setan. Sampai kadang kula saking ekstrim, mana ada kuetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nah aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pengira. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek pengira. Titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, ora kowe. Mampu ngelawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Malah ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat satu, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedijayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi yuwaswisu fi sudurin. Jadi aku ini misalnya ngaji Rukin Mustafa BKB. Taruh wangi ngaji ini, perlakuan ini, wah itu setan kan. Malah kita tak senang itu Mustafa Bar. Senajan tahu yang ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno ya. Rasa iki nganti sok beno ora. Malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku ya. Aku bayangno rai-rai ngene iki. Nganti ning akhirat tuh yo. Salah aku mlebu swarga langsung mbek pengiran disalah yo hak mentalamu. Terus prospeknya ning ndi jajangannya. Tapi piye-piye perintah pangeran, jadi umat Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi, perintah pangeran umat umat Nabi. Aku gak oleh, guntur lah ngurmat umat Kanjeng Nabi Muhammad sebelumnya gak pros. Oh itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi?
Kan kula wis happy, mulang ning ndi kula. Kula mulang ning goblok setengah goblok sampai setengah kiai. Setengah wong bingung wis tak ulang. Iki statusnya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tau. Ya menawa ben ngetes barang macam-macam ngene ate ora roh. Ya iya to, misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh dadi iki. Mbah Mun saking senenge kula sering mulang teng alumni, Mbah Mun teng dalem tak takok sadar, Mbah Mun yo delok wis tentang video. Iku ya repot. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cayatemu cilike mbok rumah. Saiki juga ya lali kowe iku ridwane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon rumah cah. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumah cayaten kuwi nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi itu udah. Malah cara aku beneran, cara aku jadi wali. Menawa wali menawa. Pokoknya cara aku nganggo pikiran wali lah, ben berapa dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustofa Ruhin dadi suke lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Karena contoh kurang mungkin Mustofa. Umpama ya. Ujung-ujung Mustafa sudah di Ferrari. Ya mokal mesti, tapi iki. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter ro melarang jenengan sugih rumpun Ferrari iki. Tek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari. Kan bid'ah. Mustafa ora wong jenggoten liyane ora. Tetep aku cara nganggo pikiran kali gak seneng ku kuwatirku iku dadi walese ngumulanku selama ini. Tidak Mustafa atau lali, numpak Ferrari ngalor ngidul lali kan malah be. Malah be perkarane aku ora diwales. Cuma aku yo ngomong gelem ngaji meneh. Kok malah ngegeng nang mall numpak Ferrari. Senajan itu mau tapi bayarno ora mau. Wong jegoten khusuk ngene terus ngono mahal kan. Tapi tetap mungkin lho pangeran. Tapi nek iso yo ojo. Wes kusuk ngene kok. Ojo. Lho kan akhirnya tak dongakno. Dongaku mandi. Ya. Pokoke aku donga sing aneh-aneh mandi. Gelem ora, aku tak dongakno. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Jadi pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas Allah menyebut tiga sifatnya. Apa? Birok binas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril waswas. Lho kok ambek bojo iki ngoten, nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak ambek tangga. Mesti ya diridu. Tapi agar kula balekno, iki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf. Berarti ngapi bojoku perintah jenengan. Kadang ngamuk, muring-muringmu perintah setan. Maka ujung-ujungnya nuruti harga. Tapi muamalah bil ma'ruf itu perintah jenengan. Gusti kalau di sini jenengan timbang perintah nafsu. Kalau jenengan nuruti nafsu yang mulang iki prospeknya nuruti nafsu. Tapi kan kiai amas, terus ora bakal dadi wali. Wong kan perhitungan ora bakal dadi wali. Nek nuruti perintah pangeran. Apa nyifati rasul sapa rasul yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab. Sifat khas rasul mulang Quran. Nah kita itu ulama warasatul anbiya, khasih hubungan nak kowe warasatul anbiya, khasih kiai be umat hubungane mulang yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Ya ulama be umate kok hubungane di manajemen. Umat sampeyan lagi tak wajib nusiarah selisih piro. Ora hubungane ulama be umat, paham ya? Ku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan aku. Nanti kapan-kapan aku tak jak. Jadi kalau suwon, was-was itu harus dilawan. Jadi was-was itu harus dilawan. Termasuk di suul khotimah itu kok langsung. Tak rewangi sholat ini, tak rewangi ibadah ini, jubli aku kok nang suul. Itu tuh kok lawan. Wes suul khotimah Allah sebenarnya mau tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sama malam.
malaikat karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Pasti tambah tawadhu, aku soleh lah ya, orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya, itu bagus karena efeknya bagus, paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan-setan amah yakin. Kudu mbok lama. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kaulane Allah. Tahu ning dunya sujud, tahu ning dunya maca tasbih, tahu maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah gunane apa? Gunane ya aku tau sujud kok pangeran. Sujud kok ora ora gunane, dasar setan elek. Wong ora ora gunane sujud. Dadi terang apa? Enak ketok ta. Lho omongan ini kan wis goblok gedeng. Wong gunane apa kowe sujud nek akhire suul. Wong ora ora gunane. Sujud itu tegaleng ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah. Kok ana takok ngono. Padha-padha akhire lu sunah. Terus ki akhir mangan, mau aku mangan kenapa seban jalo sunah. Gendeng ora. Gak gendeng ora. Gendeng. Ya padha, wong tau sujud kok getun kok suwe tanam. Ya dong ya. Awas untuk kancanan setan. Aku pegatan suwi kok cek akrab. Aku pegatan suwi. Kowe cek akrab. Kowe cek kenal setan. Setan itu seneng godho wong busuk. Cuma kalau kan dapat digodhog. Gak menarik cara setan. Karena nyerempet salah. Wong busuk tambah semangat. Dong busuk ora kasil setan malah sekolah mau cari referensi. Jadi kan aku pernah digoda setan, kowe kudu beli koyo rutin. Kok setan sing goda setan TK. Mergo gak perlu naik kalau. Tapi nek kowe khusuk, setan belajar meneh. Referensine diwaca meneh, tambah pinter. Padahal kowe wis gak belajar menjaga kite wae. Akhirnya kan keselip. Kono ora mergawe mau. Belajar terus kowe sibuk. Keselip kan ilmune. Pas keselip ilmune ilmu ora cukup gue ngadepi wong. Trike wong. Nek kira pati khusus, setan di pasar kowe mau khusus TK. Setan apa? TK. Ya aman ya kadang dolanan dhewe jenenge TK setane. Pokoke kula suwun, jangan pernah menyesali ibadah kamu di masa lalu. Itu kenangan terbaik kita. Semuanya anut Quran. Inna nahnu Rohil mauta wa naktubu ma qaddamu. Enggak kasih tulisan itu. Innama tungdiru manittaba dzikra khasyar rahmana bil khasyar fil ma'in. Angger kowe tau wedi pangeran, tau apik fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim. Iku jelas dawuh pangeran. Angger kowe tau apik sementing fabasyirhu. Kowe saiki berhasil nang nak kau apikmu iku didadini pangeran bimaghfirati wa ajrin karim. Iku jelas dawuh pangeran. Nek kowe tau apik wis yakin wae fabas sirhu bi maghfirati wa ajrin. Liyane iku berarti ridwane setan. Kecuali tadi takut suul khotimah yang punya efek tawadhu sama orang mukmin itu monggo berarti alamatnya apik. Paham ya? Tapi kalau takut suul khotimah kemudian menyesali ibadah di masa lalu setan. Karena berarti kowe menyesal tahu ditakdir to. Itu kan lucu, wong kok nyesal tahu sujud lucu to. Wong nyatane lucu, nyesal tahu mangan lucu. Kok nyesal ora rapi terus begatan ora oleh, kudu seneng. Piye-piye sing dadekno kowe ra Joko tuwa bojo iku. Lah jane akhire pegat. Gagal lho. Umur selawe payu rabi gagah to, gagah kan. Umpama ora bojo iku umur 35 kira dirabi. Berarti jaeku nulungi kowe ora dadi Joko. Senajan akhire kita kecewa. Pokoknya dunia delok ati ya. Dan jemben kalau ketemu pangeran juga ya tenang di syuting. Tahu umatnya Nabi mulai 2000 berapa ulang gue? 2004 di syuting yang akhirat keluar. Terus kanjeng Nabi sebeli barang ulang umatku sawi. Akhirnya disyafaati. Cuma ya mau bareng disyafaati ben Gusti Warga. Cek memalam gitu kan. Sama lagi anut kowe. Terus itu ning tubir lho. Ora ning dunya ora ning akhirat pancet ya. Jadi panjang ngel loh maksudnya. Kalau batu suhaju turujuli ya berbila ada di wabuhluhu yang begitu ilaulah. Ya mau aja sampai wabuhluhu yang begitu ilaulah. Bayangkan kalau kita jadi orang soleh, kemudian anak kita benci kita karena kita bakhil. Akhirnya anak kita ngidolakan orang. Jadi itu apal bahaya. Apa apal?
Waqala dawu sapa batu sulaha sebagian wong sing fusoha khairul amal di abad dunya rumah perkara istara kok kamu berbudak apa mafuran wong sing merdeka maksudnya memperbudak terus dadekno emoh terus akhirnya gelem ngamal. Wa khairul amal di abad yang ngamal rumah perkara istahaq kok lan jalari apa mah jalari syukuran yang syukur. Alhamdulillahil alamin. Allahumma la ilaha illa anta. Alhamdulillahil alamin. Wa mablaghu ridha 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 Alhamdulillahil al-mizan wa muntaha ilm wa mablaghu zinat al-arsh. Alhamdulillahil al-mizan wa muntaha ilm wa mablaghu zinat al-arsh. Sedikit. Ini siapa ya?